وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, fator mac sirizor hálaka ginore añára fura gorír, aijja añár boyanor mouzu óilde 8 híjirir Mokkar fata. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam adde musolman ókkolore Baitullar ziyarot, hoj yato umra gorónottún ruka giyé. Sulahe Hudaibiyar baade musolman ókkole Modinat mazé dubara wafes firi zonor uore rozamondire zaher goijjé. Ziyán niki musolman ókkolor fosondo ók ba no ók, Rosul sallallahu alaihi wasallam hé muahedaganor corto ókkol ginor uore pabondi gorát accíl. Híyar baade híjirir 8 conot Kuraci ókkole nize baze muahedare báñgi felai Bonu Bokore Bonu Kuzaar uore hámla gorí diyé. Bonu Bokor accíl de Kuraci ókkolor sáñt doinna, ar dusára Bonu Kuzaa accíl de musolman ókkolor sáñt doinna. Kuraci ókkole tará nizor jurum adde golti ar hóraf notija ókkol ginore buzí farileyó, lekin tará nizor golti ókkolore eslah gora yáto dusára bar noiya gorí muaheda gorónor kucíc ókkol ginot nakam óiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tair sáñti ókkolore soforor hókum diyé, ze oktogan niki Mokkabaci ókkololla buli ahéri faisalar okto accíl. Hé Mokkare fota goríbolla buli Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 10,000 laraibaz fouc ókkolore toiyar goijjé, ze tará niki Allah Taalar hás rahmote gíri raikkíl. Abu Sufiyan Islam kobul gorónor baade Mokkat mazé wafes firi aiyóre hár ekzonore nosihat ar húciyari hísafe hoódde ki buli hoilé, añí buzí faijjí de añár fisé dhoóñr kuwot wala foujor jomat mojud asé. Zodi tará ekkená gorí lori uçé, tóile tarár samne asé de hár ekkán ciz satar dóilla uri zaibói. Baade guñça Mokkabaci ókkolore dhoóre berái dóijje ar Mokkar tamam morotfuain ókkol gín lukai giyói. Yáto becá-becí manúic ókkol mosjide Héromot joma óiyoré dhoóre hafi-hafi mosibot dekár entezarot accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam doriyar dhólor dhoilla dhoóñr uggúa jomaatore loiyóre sór jukai ajizi ar Allah Taalar rozamondir sáñte Mokkat mazé dahíl óiye. Baitullar towaf goijjé ar Hajore Aswadot mazé cuma diyé. Tair átot mazé uggúa koman accíl de híba diyóre tañí ze muttiwáre dhákottí guzoijjíl híbare báñgi suri dóngco gorí diyé. Híyar baade Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu Kabar uore uçíyoré hókkor azan diyé. Azanor awaz bulondo óiye ar tamam manúic ókkole hókkor fisé matáre jukai di felaiyé. Samne Harim fatar boyan loiyóre arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.